Hayi akabi nguye nyani mani udyakalashe efowunini umgidi kasanethi ubasele izoko ngoba lo mfo ndimkhuphe phandle efowunini ngapha kulaa mhlaba ufihla ingaba yam uthi uhamba naye udibana naye selele uyawuthi wawuhluthi ngale ntshontsho le njalala. Hayi akabi nguye udyakalashe nyani ngoba udyakalashe nangoku iqhwaya likadyakalashe linomswane uba linamswane ithathwe ngumntu leyo kodwa fowuni sehla sinyuka ngathi sitsala icinga kodwa ekugqibeleni siyonwaba mani. Ayikho into engijabulisa ukudlula inyama emhlabeni. Ndiyakeliyeza kakuhle akho nto nyhani ndonwabisa ngale inyama. Uba uyayala ndithi ikhwelo lityala umgidi kasanethi ndiwuve ndikuloo mimango nenkaba yam unomgcana ephethwe yeenyosi iqheleke foni zihlangulwa kuthiwa ungayiseli ungafuyanga kanti nezinje zivusa sezilele zingasakhonkuki if unomgcana xa ithakazelela Men's clinic. Yena nto bendiyigodukela ke bendigqibele kudala kwasekhaya ndigqibele kudala nje ekhaya bendigqibele kudala kwauqoba kwayigusha ezizekhaya ndabamba manyakathise kule mpelaveki ndigoduke ndafika ke ekhaya ndangumntu ozilungiselelayo into yoba naba ndiyazi uba zizawuba nayo into yokutya ndiyabona uba ihlobo ekubalule ngalo pha akukuhlanga athi xa ndinyuka ndabona uba nawe unyuka nje ndabe ndinyuka nalo mfana uthi awuhlutha atibe ityhini madoda ngalusana fondini njengesicelo ubudyalasha kayityi isaladi funeka isikhali sibe busindo mani basithwele sigobe mani singazi babini sibe sitya inyama e-200 adonhama ke siye nalo mfana ndibomba uzawujika kufuphi nokanye zawuqabela. Hayi funa ubonakala bekhanani evele imithi mani hayi silibethe liphala ezinganene unqumla nje phakathi kwelarhini ledungi sowuqabela hayi alicenga wangafuni lityiwa yisali kodwa ke ngoku idyoko seyisibiza fondini kusasa kanti bendicela ubuthonga laqhileka uba ndiyazi uba inyama ingavela ngomgidi kasanethi. Tsalile fondini inyosi zibila zibanda kodwa ke ngoku sekufuneka zikhabele ezibondweni into zokuqala fondini inyama hayi imboka kwinyama engumankangele lilitye fondini inyama oqala eseyithathayo le yegusha eziyimvumba ekuzafuna zenyukini qha ziphumi ke ngoku le nto yomile ngoku siyazama uba sizenza amalungiselelo kodwa kunzima ngoku sizowenza amalungiselelo ovala inyama wabasebenzi uqala ngomso ngolwesihlanu uye ngale nto ngomgqibelo xa kufuneka ndizothatha inyama ke ngoku apha ndiyinyuse ndibeke kule ndawo sizabe sikuyo enye ndizabe ndiyithathe ngomso kwelinye icala. Efowunini ewe inzima ifuna amandla kodwa eyona nto izawuba nzima yile yofika ngapha kule ndawo siya kuyo ngoba kaloku le Ford iyasokolisa fondini yehlulwa ngabantu abathathu kuqala kodwa kunani ke siyoyise loo nyama sizawufika nini ebhayi xa ingazufuna udlula ku-60 sawugqibe ithi iqhele ukuyiswa sithi sibathathu uyabona ke ngoku ngona sizawuzamuleka kodwa ingxaki nantsi Fonini kodwa ke ngoku eyona mbokamboka inzima kukhupha laa nyama phaa izolayishwa apha kuloo ntonya weveni ezathi xa sisenyuka apha ixaka ukonyonga ngoba ininzi le nyama ngoku ixhala lam into yobana ngaba le iveni ndidla ngohamba ngayo ngaphandle kwale isebhayi ibiyofakela amareyili ngoku kuzofuna silayishe kule sikhuphele kuyo xa sifike ebhayini ndithathe yona bahambe ndinike abanye abantu le ndihambe ngayo mna sisenzeke ezinye izinto ezingamalungiselelo kodwa foni kukho imokamoka into yoba ayiphumi laa nyama kulaa friji iba yomile foni lilitye phaa kodwa hayi usayithanda nemdala makaqiniseke hayi foni uba bendiligqire enzima kakhulu umdlola ndiyawuchana ikhutshwa sisaqabela ndabiza ujwarha uba ikhona sifuna izandla funeka sithi sifika nje beseyisojiwe. Hello sir, so you're saying that after work tomorrow we're gonna braai the whole night until Saturday? Fondini kodwa into ezilihlaza ziphele emarikeni site sisavumelene uba siza kwenza njalo iyalandelelana ke ngoku siphume egaraji ekusokolisekeni ukwetha kodwa nawe ubonakala kusenzeka. Afondini andiyazi kodwa azipheli into ezilihlaza emarikeni site sisaqhuba kakuhle mani sisenza yonke into ndafumanisa uba ngoku usisi ozawukheitharisha
caba ke hayi makafumane enye iveni kwezi veni sihamba ngazo. Zibe ntathu ke ngokwezi veni sihamba ngazo andithi. Njeba sizawulandelana ke ngosibe ngumtyutyumezo sizawuqala siyonika lo sithi sagqiba sisuke pha siyothula inyama kule ndawo sizakwenza yona elitheko. Ngoku into enzekayo xa sikhwele uTinake Road siphumile egarage sibe nako usokoliseka kuba bekufuneka sethile la veni ingayikuyi ingethiwanga sihamba silandelelana kwalile xa sijoni uTinake Road man. Hey iPhone andiyazi noba ndingathi xa ndithetha ndithi ilishwa liyakwazi kowalo kodwa kuma koselishweni tu hayi akoko walo kum kodwa ke into ezilihlaza ziphele emarkeni uyabona nawe uba wawuhle nje kwinto ezilihlaza ngoba the xa singena ukuba olapha emva kwam olandela mna ngala Ford besinyuka ngayo besilayisha kuyinyama uthe foni xa ndikhwela mna ndaboma kukho itaxi izawusahlukanisa ndime futhi nayo yandibona uba ndimile igqithi la taxi ndithe xa ndizawulandela emva kwala taxi foni ndeva ngento ndityhala ngemva ndibhekisa phambili ndindawo ndiyele utata ungene kum afuna umisa phaa ndibe ndibona uba yile mpithi ke yalapha ndithi hayi masihambeni bawo sihambe ndinaloo nto ke ngoku yokugilwa ngemva kodwa sisazama ulungisa ezinye izinto. Ifoni ngelinye ixesha umqombothi uthi didiyela ungabili nangoku ke ngoxa ungabili masikhabile ezibondweni masewufake ibhotile ezinamanzi ashushu ukwenzela uba noko mani inyama yona izokwenzeka. Foni aphumile amakhosi engqushwa mani ontsela amarheledwane foni ndabaxeba hayi marheledwane yeyele mani kuvala unyaka kodwa nganindisandla hayi fondini atshotshwe zombelela foni nenzela into ndiwazi ngayo amabhola ndaba sengqushwa ngoku ke hayi noba ngathini hayi foni ndingayenza noba yintoni na. Xa ke mna ndisembizeni imbizo iqonye idiyo uvutho awucingi ubuzigade ngomlilo kanti awuzotyanda funeka ukuthi ubugqatsi zidlele nje ube uhlafuna yakhala ujarha kodwa man. Is it nice to have a hen function? Other than the meat. Hayi tayisa ngokutyala sho sakhala apha emizini niyakhalela enquba siqomba ya hayi nangoku ke saqhuba foni basikhabele ezimpondweni uba ungena amaqatha amathathu lesine lingena emlonyeni kungena amaqatha amathathu lesine lingena emlonyeni wona umcimbi uyahamba uyenzeka umqombothi uyozibilela ngoku sowubilela uhluzo amatheko ahlukene kabini kodwa fonini kandiyiqonda uba thixo iyeza lizawuchitheka xa kanye ndibuye eplasini inzima into yezimoto zitshintshwe njini. khona nenyanya kakhulu ngezi conversions le yokhupha i-engine yediesel ufake yepetrol uzawuba nengxaki negate fumanise uba ithetha inyaniso uba ngathi ayikuxeleli uba utheni ayikuxeleli ngokuba ipetrol ingakanani ngalo mzuzu ingaka ngawo izawulinda ihambisa ithuba fumanise besidaleni kungona uchaza inyaniso ngoku ndimile ke esithubeni ngale mini yegaladini ndiyazi uba ndizawuthini ngapha kuthiwa azithiwa ezi 5 liters zibonakalayo funeka 5 litre ingabonakala nanoma le petrol namanzi kubomba ngamanye amaxesha ngasekuthela ithe yawuvuma mani sazizicetse nojwarha uleqe ezantsi phaa uba ngoku sesikhalwa ziifowuni uba niphi ndithe uyabona abantu abahleli abafani nabantu abasengxakini. Kodwa hayi noko asifika ngasewonakele kodwa ke sifike sekuchithwa inzima umuntu bethi xa ehamba anikwe loo nto yakhe afumane ke ne-cupcake ngabo litheko lokuqala kusekwelesibini umuntu bedidiyela ke ezi cupcakes nguyelo ibe yam cupcake hayi foni nam ke ndizinike mani iphume ngendlebe iswekile kodwa ke ngosesitshayelele into yobana ngoba ngoku funeka sivukele eplasini kusasa ngengoma eli plasi ndiya kulo ndiyothatha inyama. Mvanje ubuyaqaphela xa ufika emaplasini funeka uqubhise imoto ngenxeni yesi sifo sikhoyo samanqina nemilomo ngonalapha funeka imoto uthi wawuvika intywile ufika kwizikaphu zamanzi funa kufiwa ngegusha ibethwa ngenduku ndona ndiyafumanisa uba ndiyasibona sasizathu sasibulale amapesi ekhaya. Ndiyafika kule ndawo yenyama amapesi fondini ayizontsula unyaka wonke thixo ngase ke ndithengele ibe linye ndibona uba ndinawudibanisa kule nyama sizayityana
Foni netaka nabalinenzulu qha into endiyiqaphela izinto izondo zawuvulelwa zihambe ziyotya edlelweni ekhaya elalini kwafi ibhesi elinempundu ezingaka likhutshiwe lo iswalilanga liyotya edlelweni kodwa ndidibana nentwana amahlelehlela ayigezi xa inqilile ezulu Uyazibuka ka unganqilanga unjani? Sapha mani. Izonto nyama. Bamthe ka unganqilanga ubane esimilo. efoni namadoda labanzima kule cala engoma lixwaye egxini ihagu nehagu ayixwaye egxini angikuli njaza lapha ingani ngabantu qha engxaki inye fonini Ifumene inyama yenkomo ngoku qha into sele bayosikwa. Inkomo nehagu elamadoda phasi imbango funi. Ayilashi ixwaye yakho egxina ayilahla icala engoma lilahla pha emotweni lengena. Ngoku into kufuneka ngisikiwe. Ndizawuthi xa bayosikwa ndifumane inkuni ezinye izinto. Inkomo yi-400. Yeah, xa iphelele. Yeah, Ngoku lena ihafu zii-front quarters. 100. amane ikhawuleze isiko lonyama singabinani siyileqe siba mayikhawuleze iyofika ulamlilo ezihoko bazothi befika abantu sibe sesiyotshe ngokwaneleyo bathi befika sibe sibanika inyama ayifoni ibasele izihoko mani qha ke mna ndihlanyuka ndithi ndijonge inyama ndibe ndijonge ezinye izinto wenzela uba ubhuda yazi igumba yakhe ibihleli kodwa uyawazi laa mqombola kuthiwa ngumntaya ezilalini lubekwa apha enkundleni indoda iziyele nguwolo ngowebhili nangoku utyala shuvumene isilawu fo ndaqhuba isiko kanti ke ndiya pha emthayini ndibuza uba kwenzeka nto ngalo mthayi kubani ebesila lo mthayi Ngiyazenzela ebhi. Ididiyelwa nguma. nangoku emthayini ezilalini ukudla ngobanje foni kodwa intsipho azitsalile mani ngoku impela kukwiinto zoompuku fondini ezaseplasini azitshayivisa amaphepha fonini ngaba thina sicadwa ngomlilo evuthweyo ibheka ngapha phinde kubekho ibheke emqaleni okokoko ke ngoku yiloo nto sikhawulelana nento yoba sibaphakeni kodwa ke kwakwelo khwelo linye uyabona boojarha foni hlobo abasebenza nzima ngalo hayi bekufama bayitya ngamandla hayi ndiyamngqoma fondini hayi angatshotsha namaphendle hayi uyasika kodwa ujike esithubeni naye ndimbombo uyozela seyimntu ofuna ulala Homemade flywheel with a Ford Barra ring here. Quantum clutch and pressure plate. Oh, It's all going into a VW Crafter. is it gonna be able to put up? Yeah. VW Ford. Huh? VW gearbox with a Ford bell housing. So this is new. The other one has got a Toyota motor in with a Mercedes gearbox. Why are you running to the side now? kangahlobo abasebenza nzima ngalo ngoba phikisana nangoba ngopho zakubamba kweli viki iyasinda qha macala omabini fondini no ke ngoxa kwithuba loba makonwatywa hayi makonwatywa amadoda atya inyama atyekeza lona ke ngoyiva xa kuthiwa kumagodu Basebenzi masilungiselele le nto uya ngasezibhasini ngoku. Ucela sibizeni naba basebheki sizawambeni ngofo. njengangoko bebesiqalile kuzawufuneka sigqibelise kunzima foni banetheko uba yonke into obuyizisile funeka uphinde uyidude uyibuyisene uvele uve foni uba urhawuzela amakhwabo umntu akanawuthethi into ayithandayo ngoba kunzima kaloku usebenza kanzimanga yonke into wena TV wena ntoni sizawuphinda soyethula kule ndawo qha ndabona umsingo ukhweza entla kwam uba tyheni khona iinyosi ezingenayo abanye anti iindawo nazi ziyangena kodwa zibhityile bendinako uzikhupha itshone mani elalanga foni ndisitshone laa ndibomba ndizawulungisa ezinye imeko ikhona imeko endinayo mani kodwa ke uzayiva ndizama ubamba ezigusha balo ndiyafuna kodwa hayi azivumi ndibomba ndihambe ndofuna ii-pellets ndibomba zizukuzana yandikhule mbomba ndimingene emotweni ndihambe ndothenga ii-pellets Andivi kakubi undive kakuhle xa umamela isisi ikhona into yoba kwiigusha eziliqela qha ayindima obawela inyama ndithi yona kwiigusha eziliqela mane kufuneka zikhawulele umda wazo ingxaki khona ewa yenzeka intando yam mani emhlabeni kathixo zeza ngobuninzi bazo ngeli hlobo bendifuna ngalo qha kaloku ingxaki yile kuthengwa inyama okanye kufuya igusha ingxaki yam ayikuba ndifuna inyama qha zimbini izinto ungathenga inyama okanye ugcine iinkabi zegusha zibe mbini
ithe seyivalekile yabani. Ndiphinde ndayenzela icebo ndayibamba kodwa kuqala funeka iqala ikhulule idyasi. Idyasi nayo kwayenye imali ezawufuneka ivele ngoboya kodwa funa nakuvelanga ma kungabi mnandi kodwa ndikhawuleze ma ndiyoyisa. Uyabona igusha ingatyeba amathumbu, qiniseka tyebe kakhulu gqithi. Kodwa ke ndiyabona uba umfazi andikaze umthatha ngoba ndihlulwe namathumbu. Hayi uzivasela nje wanyawanya ndizigqibe nto leyo, ndiphume ecaleni ndijongane nenye into. Ngoku kuzawubonakala nje umsi, uba ubeke wabonakala umsi phaa yazi uba liyajibhayo. Ndiyakhula fonini ndiyibawulela igusha kakhulu yayileyo uba ukwazi utya izinyama kuthiwa unazitya ezilalini. Uyabona izandlwana zileli kuthi ngoza siqande ndisoje ngaphandle ndisoje ngaphandle sifake inqadi alala. Fonini ucamisele ndibisezandlwaneni ndibesesibindini ndibe ndisitya umzi ngapha ndibe ngapha ndibe ndijonge enye into. Inyama nje macalongo ndonwabe kakhulu. Uyabona inyama ngixola phakathi lo mzuzu ungekavuthwa ntoni wotsha inqadi nazo izandlwane zamaxhego nesibindi salunga. Qha Fondini iingxaki azipheli man. Ndike ndabugezelwa yile moto bona kuba mandizame indlela yoba nditshintshe le nto. Fonini le moto ikhona ingxaki, ibikithi xa ithanda idume, ibithi xa ithanda ingathanda ingathuki. Ndihambe ke ndiyisendaweni ebhetri ndijonge ibhetri ingabi mnandi. Ndifumanisa ndidibane nojwarha athi ujwarha Fonini le moto into eyingxaki apha sezi-terminals. Ezi terminals zakho ziyashukuma xa uzibamba. Yiyo le nto ke ngoku uzawufumanisa uba ngezinye imini yenza le nto ifuneka ngezinye imini ayenzi. Tshintshe ezi zinto sawugqiba ubomi bakuzulungana. Uyabona ke nayo intlantsana ndizake ndibone namhlanje uba ke andimdalanga nawe unoSathane wenza zama uzitshintshela ndibomi bakuzawulungana. Bona ke ngoku ndiyoyisile ntango. Qha ke ngoku into eseleyo uba ke ndijonge uba ndivavanye uba ingalungana. Qha ndizayimisa endaweni engaligqwetha futhi ukwenzela uba akulungi iye ke ziqanqelekile ntsho. Kaloku indawo eligqwetha yile iza kuthethelela xa sekunzima kodwa konto yodle ukuba nezipanelo zonke. Noba kutheni uzazi uba yonke into yakho akusokuli, yakwazi ukukhula le nto ufuna uyikhula utshintshe le nto ufuna uyitshintsha ngeli xesha uyitshintsha ngalo.